Muy bien, chicos, continuamos con nuestra clase, chicos. A ver, les cuento que hoy vamos a trabajar una consonante que ustedes ya lo conocen, chicos. Ahora vamos a reforzar. Para eso yo he traído aquí en mi mandil de sorpresas a alguien. A ver, tú ya lo conoces, sí, atento, a ver, va a salir. Es una mayúscula, chicos, una mayúscula que parece una serpiente. A ver, ¿quién será? Tú ya lo conoces. ¿Quién es? La consonante S. Muy bien, S. S mayúscula, chicos, S mayúscula, ¿sí? A ver, ahora va a salir otro por aquí. A ver, ¿quién será? También es su hijito, su hijita, miren. La consonante S, pero esta vez esta S es minúscula, chicos, minúscula, ¿sí? S mayúscula, la más grande, y S minúscula, la pequeña. Siempre van de la mano ellos dos, chicos, ¿sí? A ver, pregunta, lo vamos a pegar por aquí, ¿sí? A ver, acuérdate. S mayúscula y S minúscula. Tú ya sabes porque ya hemos trabajado. Solo vamos a reforzar, ¿sí, chicos? S mayúscula y S minúscula. Ahora, quiero que me respondas cómo suena la S sola. Cuando está sola, ¿cómo suena? ¿Cómo hace la serpiente cuando saca su lengüita? ¿Cómo suena? A ver, todos. Sin cansarte. Otra vez. Muy bien, la S sola suena. ¿Y qué pasa, chicos? Si a S sola, a S le acompaña la vocal A. ¿Cómo va a sonar? Si la S y la A, ¿cómo va a sonar? Sa, chicos, sa. Y A suena sa. Muy bien. Ahora, ¿qué pasa si la S y la S juntan? ¿Cómo va a sonar? Se, acuérdate, se. Muy bien. Ahora, ¿qué pasa si la S y la I se juntan? La vocal I, ¿cómo va a sonar? Sí, muy bien. Ahora, ¿qué pasa si la S y la vocal O se van a juntar? ¿Cómo va a sonar? So, muy bien, chicos. Ahora, ¿qué pasa si la S y la vocal U se juntan? ¿Cómo va a sonar? Su, muy bien, chicos, su, ¿sí? Acuérdate, ese sola suena S. ¿Y qué pasa si yo lo junto con las vocales? Muy bien. Ahora, a ver, lo vamos a unir. Miren porque esto lo van a tener que copiar en su cuaderno de comunicación, chicos, ¿sí? A ver, ¿qué pasa si yo lo junto con la vocal A? ¿Cómo suena? Sa. Minúscula, chicos, trabajen con minúsculas, ¿sí? Sa. ¿Y qué pasa si yo ahora lo junto con la vocal E? ¿Cómo va a sonar? Se. Sí, se. A ver. Se. Muy bien. Y ahora, ¿qué pasa si yo lo voy a juntar con la vocal I? ¿Cómo va a sonar? Sí, chicos. Sí. Luego, ¿qué va a pasar si yo lo junto con la vocal O? ¿Cómo suena? So. A ver. Lo escribo. Ustedes tienen que copiarlo en su cuaderno, acuérdense. Ahora con la vocal U, chicos, con la vocal U. ¿Cómo va a sonar? Su, chicos, su. Muy bien, chicos, ¿ves? Sa, se, si, so, su. ¿Ves? Ahora yo también he traído por aquí algunas imágenes, chicos, imágenes. A ver, ¿qué será esto? Es una sandía.
Sandía empieza con S. Sandía, chicos. Sandía empieza con S. Lo voy a pegar por aquí. Luego los hago para que ustedes copien. Ahora, miren quién está aquí. Es un... ¿Qué es? Es un semáforo. Semáforo. Empieza con C. C. Semáforo, chicos. Semáforo. Empieza con C. También he traído a alguien por aquí, una amiguita. ¿Quién será? Es una sirena, chicos. Sirena. Empieza con sí. Sí. Con la consonante S. Sirena. Ahora he traído un amigo que para saltando, le encanta saltar. ¿Quién es? El sapo. El sapo también empieza con la consonante S, con sa, sapo. Y último, he traído un amigo que siempre sale de día y nos da mucho calor. ¿Quién será? El sol. Sol, empieza con so. También lleva la consonante S, chicos. So. Muy bien. ¿Ves? Acuérdense, ¿sí? Consonante S, mayúscula y minúscula. Acuérdense, las mayúsculas siempre se escriben con color rojo. Sí, chicos, muy bien. ¿Cuál va a ser la tarea de hoy, chicos? Es copiar de la pizarra en tu cuaderno de comunicación la fecha y lo que está ahí. Menos esto, ¿sí, chicos? Lo vamos a sacar para que puedas copiar. Acuérdate, ¿sí? Si tú tienes imágenes en tu casa, también lo haces. Buscas imágenes con la consonante S y le enseñas a mamá o a papá. Para eso vamos a cantar. Antes que copies en tu cuaderno, cantamos, ¿sí? Cantamos. Yo tengo un tallarín que se mueve por aquí, que se mueve por allá. Todo pegoteado con un poco de aceite, con un poco de sal. ¿Te lo comes tú? ¡Todos! Yo tengo un tallarín que se mueve por aquí, que se mueve por allá. Todo pegoteado con un poco de aceite, con un poco de sal. ¿Te lo comes tú? Muy bien, chicos. Ahora, les dejo para que copien de la pizarra. ¿Sí, chicos? Muy bien. Hasta